Ibu-ibu sehat? Sehat? Alhamdulillah. Anak-anakta sehat? Alhamdulillah. Bapaknya sehat? Alhamdulillah. Cicilanta? Nessetto, Ustaz, sih. Sehat juga? Alhamdulillah. Penting dia tuh udah menunggak. Coba kita berselawat. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Coba semuanya, ibu-ibu. Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam. Salawatullah. Masya Allah. Ih, cantik laddeki bona ko massalawaki. Mudah-mudahan semua yang berselawat tadi diberikan umur panjang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dilapangkan kuburannya. Apalagi saya lihat kerudungnya, ma, engka manenni warnai. Ada kuning, ada hijau, ada hitam. Mudah-mudahan lunas. Oke, baik. Kepada seluruh hadirin wal hadirat sidang jamaah Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tosukkuru mappoji tenrigangka lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba engka muanni sikki nawereng umuru malampe, nawerengngi tubu majjappa, sehingga natopada engka sikki tudang sipulung. De'gaga riakkatai sangadinna untuk lellungngi cenning riona Puang Allah Ta'ala. Na iyaro riakkataiye idi toki ri lebo'na iye lino, Bapak Ibu, adalah barakka'na jama-jamangnge. Persoalan maega cedde itu relatif berubah-berubah. Persoalan pejabat atau bukan pejabat itu relatif bisa berubah. Persoalan laki-laki sama perempuan tidak ada perbedaan. Semua sama di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi meloe riakkattai, iyanaritu barakkae. Aga diaseng barakka? Barakka itu membawa ketenangan. Narekko engka jama-jamang, sengngi masessana seddi pappeneddingnge. Narekko engka jama-jamang, sengngi masussana seddi pappeneddingnge, maka mabele tu barakkae karena tidak ada ketenangan. Tapi engka jama-jamang, cedde diruntu masennang, maega diruntu santai, banyak didapat begitu-begitu saja, tapi melahirkan ketenangan, itulah dibilang barakka. Pertanyaanku buat kita, mau banyak atau sedikit? Mau banyak tapi tidak mabarakka, tapi biar sedikit, yang penting mabarakkai. Betul? Naelokki lo tega. Mau ke mana kita ini, ujung-ujungnya pasti akan menghadap nanti di hadapan Allah. Ujung-ujungnya kita akan menghadap nanti di hadapan Allah. Akan tiba masanya ajal, akan tiba masanya waktu. Di setiap masa pasti ada orangnya, di setiap orang pasti ada masanya. Hidup tidak selamanya hidup, mati cuman sekali, dan pasti kita akan selama hidup di dunia ini hanyalah sementara. Betul? Jadi musti disadari ero bahwa perjalanan yang Allah berikan di muka bumi ini adalah hanya biasa-biasa saja. Ndak usah terlalu gimana gitu. Betul? Allah katakan buat kita, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Telah Kuciptakan kehidupan dan kematian itu, pura pancaji amatengengnge nennia atuongengnge, liyabluwakum, hanyalah ujian bagi kamu. Siapa yang terbaik? Ayyukum ahsanu amala, adalah orang-orang senantiasa berlomba dan berlomba dalam kebaikan. Alhamdulillah. lagi. Ujung-ujungnya kita akan nanti menghadap nanti di hadapan Allah. Akan tiba masanya ajal, tidak ada yang mampu menandingi, tidak ada yang akan mampu menghalangi, akan tiba masanya mati. Jadi musti disabari aro, elokki mate iye. Tau matanre jabatanna mate, de'gaga jabatanna mate, orowane mate, makkunrai mate, ustaz e munripi. Iga lo maccarama, Bu Camat? De' maccarama. Tapi intinya naseng Nabitta, narekko meloki salama, kalau ingin bahagia, hanya dua konsepnya naseng Nabitta. Aga ero? Yang pertama, perbaiki hubungan kepada Allah. Yang kedua, perbaiki hubunganta kepada manusia. Kamottoni matu essonniki massempajang, ulang balik ke tanah suci, Senin Kamis kita puasa sunat, nekia majakki mabbali bola, ndak baik sama orang lain, jahat sama tetangga, maka bisa saja sholat yang kita lakukan akan menjadi sia-sia. Betul? Ada orang biasanya rajin ke masjid, tapi tiba di masjid Muhammad, maccaritani. Nana, nana, nana. Kadang ada orang rajin pergi dengarkan ceramah, pulang dengarkan ceramah, maccarama tongi, namu ustaz na carita to. Betul? He, mana ke betul? Na carita ka iye. Akkadero ustaz Bulukumbae, maega nasinggung. Umpama, ucaritaki ustaz, tapi ucarita kanjaki. Alhamdulillah. Semuanya, salatullah, mullah, ala toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, tawassalna bi bismillah, wa bil hadi Rasulillah, wa kulli mujahidin lillah, bi ahlil bahri ya Allah. Semuanya, salatullah ala toha Rasulillah, salatullah ala Yasin. Masya Allah, luar biasa. Oke, baik. Kepada seluruh para hadirin wal hadirat sidang jamaah Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dijelaskan di dalam ayat, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan." Maha suci Allah telah memperjalankan hambanya lailan, de' nagenne' siwenni. Ini ayat dimulai dengan kata-kata subhana. Dalam Al-Quran dikatakan, para mufassirin berpendapat bahwa di setiap ayat atau di setiap surah, ketika surah itu dimulai dengan kata-kata subhana, maka insya Allah ayat itu bisa akan berbicara tentang Maha Kuasa Allah. Ternyata selidik dengan selidik, dengan ayat ini, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Ternyata memang ayat ini berbicara tentang keesaan Allah. Agaro nabicara tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diperjalankan dari Masjidil Haram Makkah ke Masjidil Aqsa Palestina. Dari Palestina naik langit pertama sampai ke langit ketujuh. Minal Masjidil Haram, ternyata betul. Kenapa? Nasaba wettunna ripalaleng Nabitta, de' nagenne' siwenni. Nah, ternyata perjalanan pada saat itu, Masjidil Aqsa, Palestina menuju Masjidil Haram, perjalanan 1 bulan. Ternyata ayat ini menjelaskan ndak cukup satu ayat, ndak cukup satu malam, maka ayat ini berbicara tentang kuasa Allah. Iyatonaro idi, iyatonaro idi, Bapak Ibu, narekko mitaki kejadian yang sungguh luar biasa, maka bacangngi subhanallah. Aga, Bu? Mitaki kejadian yang sungguh luar biasa, bacangngi magatti subhanallah. Contohnya, mitaki tau de'gaga jarinna, tapi tuo mopi, bacangngi subhanallah. Lihatki orang, tidak ada kakinya, tidak ada tangannya, tapi masih hidup, bacakan subhanallah. Lihatki orang, tidak ada tangannya, tidak ada kakinya, tidak ada tong kepalanya, masih hidup, lariki. Setannya tuh. Jangan subhanallah. Bacangngi, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Makanya salah satu itu kata Nabi, untuk menghilangkan sifat-sifat setania dalam dirita, maka sebaiknya selalu membaca, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Atau bisa melalui dengan ruqyah mandiri. Bacakanmi, bismillah, bismillah, bismillah. Apa tandanya, Ustaz, kalau kita mau diruqyah selalu mimpi buruk, didatangi hewan-hewan, termasuk ular, selalu mau datang, Ustaz? Itu ada tanda itu jin dalam dirita. Ada penyakit dalam dirita, tidak bisa diobati dengan medis, nanti diobati dengan ruqyah. Makanya boleh kita meruqyah mandiri dirita, ambilki saja air minum, air putih satu gelas, kemudian kita bacakan bismillah, bismillah, bismillah tiga kali, kemudian bacakan a'udzu biizzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhaziru tujuh kali. Kemudian bacakan surah Al-Fatihah satu kali, kemudian bacakan Ayatul Kursi satu kali. Rajanya jin dalam dirita hancur kalau tidak keluar. Sudah dihafal? Belum? Mau dituliskan? Mau dituliskan? Gampang, sogokka kopi. Mutiwi jokka Bulukumba. Baca itu. Bismillah, bismillah, bismillah. Tiga kali. Kemudian bacakan, "A'udzu biizzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhaziru." Al-Fatihah satu kali, ayat kursi satu kali. Bacakan, minumkan air putih. Kalau tidak dia buang dengan air besar, melalui dengan muntahan. Ustaz, sudah air putih tapi belum keluar. Tambahkan garam. Pejje. Tiga biji pejje mabbatu. Aga senna ro? Ya, pejje mabbatue. Tellu, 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 tellu. Ko de nulle tellu, lima. Ko de nulle lima, tujuh. Tapi yang pejje-pejje ni tu. Ya, yang dihitung Nabi adalah ganjilnya. 3, 5, 7, 9, 11. Boleh. Ya. Intinya ganjil, tapi ya tiga lah. Ya. Ustaz, saya sudah campurkan tiga, tapi belum pi mempan. Kasihkan madu. Tahu madu? Cani. Cani petta desa di? Cani. Ustaz, belum mempan. Sudah ada garam, air, madu belum. Kasihkan daun bidara. Daun bidara itu. Tahu daun bidara? Itu daun bidara, insya Allah, neneknya jin, rajanya jin, kalau diminum itu takut, akan hilang sendiri, insya Allah, dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan izin Allah. Jadi, berbicara tentang keesaan Allah, Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Berbicara tentang keesaan Allah yang menandakan bahwa kita manusia, Pak, tidak ada yang pantas kita sombongkan dan banggakan, karena kita semua ini sama di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena semua sama, maka diperjalankan Rasulullah. Magero Nabitta dipallalengi. Dalam sejarah Nabi ada namanya 2 tahun. Pertama tahun aneh, yang kedua disebut dengan tahun gajah. Tahun kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, ada namanya tahun sedih. Kenapa? Karena keluarga yang sangat dicintai oleh Nabitta meninggal hampir bersamaan. Pertama, bainena Nabitta, de' namaitta maitta matena benena Nabitta, meninggal lagi pamannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi Muhammad mendapatkan kesedihan yang sungguh luar biasa, diuji oleh Allah dengan kesedihan. Maka Allah memerintahkan kepada malaikat Jibril, "Ya Muhammad, ya malaikat Jibril, kau jemput kekasihku Muhammad, karena saya rindu kepadaku, melo'i uddani ria." Betapa bahagianya Allah yang menciptakan langit bumi beserta dengan isinya, na diundang langsung ketemu dengan Allah. Idi bawang, sibawaki bawang Bu Camat, na luar biasa banggae. Kenapa pejabat? Samaki saja berdempetan duduk, na luar biasa. Siapa dulu dong? Bu Camat. Betul. Bagaimana kalau Allah yang undang? Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bergembira. Apa ingin saya sampaikan hikmah ini? Tidak ada manusia tidak diuji oleh Allah. Apa hikmah di balik cerita ini? De'gaga rupa tau, de'gaga ujina pole ri Puang Allah Ta'ala. De'gaga rupa tau, de'gaga masalahna. Semua punya masalah. Betul? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kekasihnya Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijaga oleh malaikat. Nah, justru Nabi juga punya masalah. Kita manusia, de'gaga rupa tau de'gaga masalahna. Semua punya masalah. Kaminang banyak masalahnya perempuan. Biasanya. Masalah yang pertama, arisanna de'pa nenre, bu malippuno si. Masalah yang kedua, cicilanna de'pa naleppe, pusing mi sedeng. Makanya tidak ada manusia yang tidak punya masalah. Justru apa yang jadi masalah buat kita? Bagaimana kita mengatasi masalah itu? Betul? Semua masalah, semua punya masalah. Kenapa Allah uji kita? Karena Allah mau lihat siapa yang terbaik, siapa yang paling sabar, siapa paling mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan siapa yang paling dekat dengan Allah. Makanya salah satunya ketika kita punya masalah, zikrullah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Coba semuanya. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Coba semuanya. Subhanallah wala ilaha illallah wallahu akbar. Paling bagus ketika kita punya masalah, zikir kepada Allah. Paling bagus baca Al-Quran. Surah Ar-Rahman, perbaiki supaya Allah berikan kita ketenangan. Je punnaiki masalah, bacakan surah Ar-Rahman. Apalagi ada anatta nakal, engka anatta betta, coba setiap malam Jumat bacakan surah Yasin. Ya Allah, pabbarakkana surah Yasinku, ya Allah. Jadikan anakku menjadi anak yang soleh dan soleha. Ada penyakitta, engka lasata seakan-akan belum disembuhkan oleh Allah. Coba terapi dengan Al-Quran, bacakan di surah Yasin. Jadi itu Al-Quran banyak manfaatnya. Surah Ar-Rahman, ketika punya masalah, baca surah Ar-Rahman. Ada anatta nakal, coba bacakan surah Yasin. Engka lasata, baca surah Yasin. Engka masalata, baca surah Yasin. Engka inretta, wajai. Tidak mungkin surah Yasin langsung lunas. Bacani surah Yasin, najago ro ko BRI. Alhamdulillah. Nabi Muhammad juga punya masalah. Istrinya Nabi, Siti Khadijah, meninggal. Masalah, Kenapa kita diberikan masalah? Supaya Allah akan angkat derajatta. Mage na idi naleppung Allah Ta'ala paccoba, nasaba idi mi mulle hadapi aro. Hanya kita yang akan mampu untuk menghadapinya. Maka semakin kita punya masalah, semakin kita diuji oleh Allah, maka semakin pula Allah akan angkat derajatta buat kita. Maka bersyukur Kabupaten Wajo masih aman-aman terkendali. Amin. Mudah-mudahan Kecamatan Bola, mudah-mudahan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyaknya daerah hari ini hancur. Masamba belum selesai, datang lagi tanah longsor di Mamuju, gempa bumi di Mamuju, Sulawesi Barat. Belum selesai, terjadi lagi pesawat meletus, Sriwijaya Air, hanya 4 menit, 60 orang meninggal seketika. Begitu kuasanya Allah di atas segalanya. Ujian apa Allah kasih kita sehingga eloki sadar? Paccoba aga pino nalangi Puang Allah Ta'ala sehingga eloki talinge? Engka metto tau batena dicaramai, de' nasadar. Batena dipauang, de' natalinge. Datang di masjid, tak satu-satu orang, itu pun dipanggil, Pak. Oh, tamani. Aro beppa. Oke, baik. Diperjalankan Nabi dari Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina, engka makkutana, magi dipalisu, magi dipallalo Nabitta dari Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina? Kenapa tidak langsung saja dari Mekah naik langit pertama sampai ke langit ketujuh? Disambungi dalam ayat, "Linuriyahu min ayatina." Nasaba melo napitang sebagian tanda-tanda kebesaran Allah. Ternyata betul, wettunna dipalalo Nabitta, dia sempat melihat isinya surga dan sempat melihat isinya neraka. Pertama, engka naita Nabitta di laleng suruga, engka tomatoa, diparessa hajjinna mabrur, diparessa sedekkana liwa egana, diparessa berajamana rajin ke masjid. Tapi ketika ingin melangkah ke dalam surga, ada orang manggil di belakang. Berkata ini orang, "Malaikat, tahan dulu itu bapak, engka melo tanaiangi." Ternyata bale itu bapak, ternyata anaknya manggil di belakang. Berkata ini orang, "Malaikat, ini orang tuaku, saya akui dia rajin majelis taklim, saya akui dia rajin sholat, saya akui dia rajin sedekah, saya akui dia rajin puasa." Tapi ingat malaikat, wettunna to ri lino narekko laoi massempajang, alena tomi naurusu alena, de' nengka nasuroka iya untuk massempajang. Alena mangaji malaikat, tapi alena tommi untuk mangaji. Tidak pernahkah dia suruh untuk mengaji? Bukankah kewajibannya kepada saya? Karena tidak pernahkah na didik dengan baik, tidak pernahkah na didik dengan Al-Quran, maka takkalupaka ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba takkalupaka malaikat, neraka bagianku. Malaikat, saya keberatan orang tuaku suruga, saya ke dalam neraka. Gara-gara anak menuntut, orang tua juga ditarik masuk ke dalam neraka. Kenapa? Tidak nadidik anaknya dengan baik, de' nengka napaguru massempajang na mangaji. Na egana to makkokkoe, Pak, bukan hanya di Bulukumba. Narekko persoalan agama selalu memundur ke belakang. Tapi kalau persoalan agama, persoalan yang lain, selalu memaju ke depan. Untuk umum, luar biasa. Tapi untuk mengaji, mappikir kiri kanan. Ih, biasanya kan begitu. Kalau persoalan umum ini, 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 belanja, belanja. Tapi persoalan untuk agama, untuk bahasa Inggris, makkamaja uleng-uleng, 500 sebbu, 700 sebbu, degaga menungga. Sekalina TPA, 10 sebbu, menungga 7 tahun. Umpama, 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 umpama. Na iyaro narekko engka anatta macca mangaji, Bu, narekko engka anatta pa macca mangaji, modala, minta maaf. Saya berani katakan, kadang ada orang tua baru merasa bangga orang tuanya kalau ada anaknya jadi anggota dewan, minta maaf. Kadang ada orang tua baru merasa bangga kalau ada anaknya jadi bupati, minta maaf. Saya tidak berkata dilarang jadi anggota dewan, dilarang jadi bupati, tapi bagusnya berbangga jua kalau ada anatta pintar baca Al-Quran. Ka modal mi juga itu. Magai ketika rosso umpamanya disuruh anatta mangaji, nasabari, "Laoko mangaji, Nak, mangaji rossoe." Naisseng baca bismillah, dia tahu baca bismillah, tiba masanya ajal, kurang persiapan, mate tokki rossoe. Ditanya dalam kubur, "Man rabbuka?" Tidak bisa dia jawab. "Man nabiyuka?" Tidak bisa dia jawab. Tapi pada saat itu ada anaknya mengaji di dunia, nabaca bismillah. Makkutani malaikat Mungkar, "Nakir, siapa itu mengaji di dunia?" Nabilai Nakir, "Anaknya yang kusiksa orang tuanya sekarang." Nabilai Mungkar, "Kalau begitu pale, hentikan penyiksaan, hentikan penyiksaan, barakka anaknya pintar baca bismillah." Subhanallah. Nappe bismillah, berhenti penderitaan. Bagaimana kalau dihafal Al-Quran satu juz? Bagaimana kalau dihafal Al-Quran lima juz? Bagaimana kalau dihafal Al-Quran 30 juz? Jaminta, tidak ada jaminan kecuali surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Amin ya Rabbal. Maka berdoa, sukkuruki tu panarekko engka anatta macca mangaji. Suruh mereka mengajinya dulu, mengajinya dulu, mengajinya dulu. Berdoa sama Allah, mudah-mudahan anakku menjadi anak yang soleh dan soleha. Ko tania pale anatta pakkapala, eppota. Ko tania pale eppota, cicitta. Na ko tania pale cicitta, cicitta, cicitta. Ko tania pale cicitta, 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 pokoknya ero. Ini sepau. Mage weddingngi nala nenena salama gara-gara engka cicitnya yang hafal Al-Quran 30 juz. Subhanallah. Makanya narekko engka anatta dia hafal surah Al-Fatihah, nahafal ayat kursi dengan artinya, tidak apa-apa dikasihkan uang 500.000, nahafal Al-Quran, ayat kursi dengan artinya. Apalagi kalau ada anatta nahafal Qul Huwallahu Ahad, ndak apa-apa dikasihkan, boleh dibelikan mobil, mobilan. Ya, kenapa la Qul Huwallahu Ahad? Kenapa? Menjadi penuntun kita nanti di akhirat kemudian. Amin ya Rabbal. Engka makkeda ustaz, engka anakku, wai, kasi batena to suro, tapi buntu mettoi. Ah, saya mau berikan barakka. Mau? Saya ini diajarkan sama anre gurutta waktuku di pesantren As'adiyah. Ya, karena saya alumni As'adiyah juga. Ini dibacakan anatta narekko wenninna Juma, puraki massempajang mangaribi, wenninna Juma. Ditiupkan ubun-ubunnya, kan, sene. Ubun-ubunna, Bu, ya. Bacakan itu. Dibacakan itu ketika berumur 0 bulan sampai 10 tahun. Nakko makkumis ki aja'na. Angatta idi mani naseppung. Ya. Bacakan dulu sebelum kita baca itu doa, baca dulu surah Al-Fatihah. Ndak lancar Al-Fatihata, alhamdu geso. Iya muto. Sampai waladdollin, amin. Setelah baca amin, baca lagi solawat, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Setelah baca salawat, baca mitu doanya. Apa doanya, Ustaz? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nawwar kalba auladi kama nawwarta samawati wal arda binuri syamsi. E Puang, kitajangiangnga atinna anakku, pada toha mutajanna langie nennia tanae, binuri syamsi, pappada toha tajanna mata essoe. Napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Amin. Sudah dihafal? Belum? Mau diulangi? Bismillahirrahmanirrahim. Baca Al-Fatihah. Setelah baca Al-Fatihah, baca salawat tiga kali. Setelah baca salawat tiga kali, baca mi doanya. Allahumma nawwar kalba auladi kama nawwarta samawati wal arda binuri syamsi. E Puang, kitajangiang atinna anakku, pada toha mutajanna langie nennia tanae, binuri syamsi, pappada toha tajanna mata essoe. Napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Sudah dihafal? Ah, belum? Mau dituliskan? Ah, meppa. Baik, luar biasa. Bacakan maki itu. Al-Fatihah, salawat, baca doanya. Oke, baik. Kepada seluruh para hadirin wal hadirat, jamaah Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, baik. Banyak dilihat oleh Nabi. Yang kedua, diperjalankan Rasulullah dari Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina. Dari Palestina naik langit pertama, dari langit pertama sampai menuju ke langit ketujuh, langit ketujuh menuju ke Sidratil Muntaha. Di Sidratil Muntaha ada dilihat oleh Nabi seorang manusia, wajahnya bersinar bagaikan rembulan, Kemudian diberikan kursi kerajaan yang terbuat dari emas dan permata, didampingi oleh dua malaikat yang terbuat dari cahaya. Kemudian Rasul berkata, "Man huwa ilayya ya Jibril?" Nigaro, wahai malaikat Jibril? Kemudian malaikat Jibril berkata kepada Muhammad, "Muhammad, itulah umatmu Muhammad, orang-orang senantiasa menjaga air wudunya, kemudian memperbanyak langkahnya ke masjid." Subhanallah. Diusahakan ro idi laoki mabberjama di masiji e. Kuttu. Bil khusus bagi laki-laki, wajib pergi ke masjid. "Ustaz, sibuk ka, mega urusu." Eloni dia. Kalau memang paling tidak bisa datang di waktu subuh, datang di waktu duhur. Tidak bisa datang di waktu duhur, datang di waktu asar. Tidak bisa datang di waktu asar, datang di waktu maghrib. Tidak bisa datang di waktu maghrib, datang di waktu isya. Tidak bisa datang di waktu isya, mateni. Kurang dari subuh. Subhanallah. Nah, barakka ro masiji e. Tiba di masjid, jangan langsung duduk. Masuk di masjid, baca dulu doa. Allahumma ftahli abwaba rahmatika. Masuk di masjid, salat sunat dua rakaat. Apa niatnya? Usalli sunnata tahiyatul masjid rakaataini adaan lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Tidak tahu pakai bahasa Arab, pakai bahasa Bugis. Oh Puang, manniakka massempajang sunna pappakaraja masiji, sunna karena Allah, Allahu Akbar, essan. Tidak tau pake bahasa Bugis, pake bahasa Konjo, Bulukumba. Oh, Karaeng, annia sembayang. De wisseng. Ustaz Sira. Tena kuissengi. Aga ro bahasa anunna ro? Wallupai ni. Apa sih bahasa Ugi ka? Ini Ustaz Sirajuddin ini adik saya. Dia orang Bantaeng, saya orang Bulukumba. Kami tetangga kampung. Manniani, iyanaro bawang. Setelah sudah, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," jangan langsung duduk, baca dulu doa. Paling bagus doa meninggal husnul khatimah. Allahumma inni as'aluka bi husnil khatimah. Coba semuanya ikut. Allahumma inni as'aluka bi husnil khatimah. Makanya tu narekko sujud paccappurengngi, de'na marigaga dilampe-lampeki koro sujudta. Tidak apa-apa dikasih lama-lama di situ sujudta, supaya mintaki sama Allah, mudah-mudahan kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Sambil kibaca doana, aga doanya Ustaz? Allahumma yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Coba semuanya ikut. Allahumma yassir wa la tu'assir. Jalangkote. Apa omong? Manganga mani. Ulangi, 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 ikut. Allahumma yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, berikan aku kemudahan, jangan Kau berikan aku kesusahan. Rabbi tammim, ya Allah, matikan aku, ya Allah, mati dalam keadaan baik atau mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Berjamaah di masjid. Sudah berdoa, jangan langsung tinggalkan, baca lagi, subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar. Aja naki maccarita. Apa engka to mattama di masiji Muhammad, lainna carita, bedda'na, cilla'na, renconna, bunga-bungana. La, la, la. Ada juga bunga-bunga di sini, Pak Sirajudin. Di Bulukumba viral bunga-bunga. Maega to asenna, engka to yaseng janda bolong. Ada di sini? Oh, degaga. Oh, ada. Masih ada lagi satu, janda robe. Mustinya masuk di masjid, subhanallah, subhanallah, menciptakan kuasa Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, pammaseta Puang. Istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Coba semuanya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah. Astagfirullah. Astagfirullah minal. Subhanallah. Kata Nabi, apabila dia habis sholat, pura massempajang nabaca, "Astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Tiga kali dia baca itu, maka dosa-dosanya 1 tahun yang lalu dan 1 tahun dia akan datang, Allah telah ampunkan dosa-dosa 1 tahun itu. Amin ya rabbal. Jadi ini ro diurusu, mattamaki di masjid, subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Jadi narekko engka sisampeta mappamula maccarita kada beyanu gare lakkaina, langsung gare subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tanpa langsung tu talinga. Yang kedua, dena nabaliki sisampe pemenna. Betul? Mendapat kita naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka diperjalankan Rasulullah. Banyak dilihat oleh Nabi. Dari Sidratil Muntaha menuju ke Mustawa. Dari Mustawa menuju ke Sabaha. Dari Sabaha terdengar suara, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Najawab i Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi solihin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Usabbi Puang, de'gaga Puang sangadinna, usabbi Puang akkada Muhammad surona Allah Ta'ala. Aku bersaksi, ya Allah, tidak ada yang pantas kita sembah, hanya Engkau. Inilah tauhid, inilah kalimat kaminang mulia, ini kalimat iman. Iman itu dipuai nasaba lila, dettokengngi nasaba ati, dijamai nasaba lanroale. Iman itu diucapkan dengan lisan. Aku bersaksi, ya Allah, tidak ada Tuhan kecuali Engkau. Aku bersaksi, ya Allah, tidak ada mampu menghidupkan kecuali Engkau. Aku bersaksi, ya Allah, tidak ada mampu mematikan kecuali Engkau. Aku bersaksi, ya Allah, tidak ada yang mampu menurunkan dan menaikkan kecuali hanya Engkau. Nah, kalau Allah mau, cukup Allah katakan, "Innama amruhu idza arada syai'a ayyakula lahu kun fayakun." Jadi jangan sombong, bro. Betul? Biasa maki, santai aja, keles. Kalau Allah mau hinakan, ndak lama. Ndak cukup satu malam. Kalau Allah mau. Dena genna tette tellu nalaki KPK. Kalau Allah mau. Makanya baik-baik maki. Selama ki jadi pejabat, baik-baik ki. Betul. Selama ki jadi bupati, membangun memang maki masjid. Karena itu yang akan kita bawa nanti di akhirat kemudian. Akan tiba masanya ajal. Kita akan nanti menghadap nanti di hadapan Allah. Tidak ada yang akan menemani. Akan datang dua malaikat namanya Mungkar wa Nakir. Pertanyaannya, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Yang jawab bukan lisan, yang jawab bukan mulut, yang jawab bukan lidah, yang jawab adalah amal. Ada orang selamat. Hanya kemarin waktu pemilihan Bupati Bulukumba, bilang ke Pak Bupati Bulukumba, "Baik-baik, jaga baik-baik ini Bulukumba. Ini Bulukumba surgata nerakata." Betul. Ini daerahta surgata nerakata. Kalau ingin engkau bawa dia neraka, neraka itu. Tapi narekko mettokeng ati makkada salama, suruga, suruga tu. Nah, ini dia kita bawa. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Kata Nabi, barang siapa dia duduk, nigi-nigi tau tudang marengkalinga ceramah, sampai selesai ceramah itu, maka duduk-duduknya, kata Rasulullah, lebih mulia daripada sholat sunat 100 rakaat. Amin. Engkana fura massempajang sunna 100 rakaat ciceng. Mattarawe lagi nalobe. Maga pina mangada ustaz. Astagfirullah. Bahkan kata Rasulullah, engka metto malaikat mengelilingi bumi ini tujuh kali dia kelilingi. Semua yang dilihat oleh malaikat akan dilapor kepada Allah. Ya Allah, lapor. He, aga tu mai? Engka koro, Puang, seddi negara berkumpul. Di mana letaknya? Di Indonesia, Puang. Di mana letaknya di Indonesia? Bilang di Sulawesi Selatan, Puang. Di mana letaknya Sulawesi Selatan Kaluas? Bilang di Kabupaten Wajo. Di mana letaknya di Kabupaten Wajo Kaluas? Bilang di Kecamatan Bola. Tega tuju di Kecamatan Bola Kaluas? Bilang di mana ini? Solo. Siapa yang hadir? Bu Camat hadir, Pak Sekcam hadir, Pak Babinsa hadir, semua, Bu Desa hadir, banyak yang hadir. Apa dia lakukan malaikatku? Dia bertasbih memuji namamu, ya Allah. Aga nabaca? Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Terus dia minta dua kepadamu, Puang. Apa naminta malaikatku? Dia minta kepadamu, ya Allah, tempatkan aku ke dalam surga, karena surga itu tempat yang paling indah. Terus yang kedua, jangan tempatkan ke dalam neraka, karena neraka tempat yang paling hina. Berkata Allah kepada malaikat, "Malaikat, jangan kau tinggalkan tempat itu sebelum yang datang pada malam itu. Sore hari itu akan kuterima doa-doanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala." Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Itulah pentingnya dan banyaknya maghfirah orang-orang yang hadir dalam majelis ilmu. Makanya kalau ada undangan Isra Mi'raj, datang ki, diundang tidak diundang, datang karena banyak manfaatnya. Paling utama, manreki beppa. Betul. Hadirin wal hadirat sidang jamaah Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inti daripada pertemuan kita kali ini, pertama ingin saya ambil, pertama, bahwa hidup kita ini adalah merupakan titipan Allah. Tidak ada yang berbeda, semua sama di hadapan Allah. Yang akan mampu membedakan ayyukum ahsanu amala adalah orang-orang senantiasa berlomba dan berlomba dan berlomba dalam kebaikan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipanggil langsung ketemu dengan Allah karena Allah akan menghibur, karena Nabi Muhammad juga punya masalah. Artinya, tidak ada manusia tidak punya masalah, tidak ada manusia tidak diuji oleh Allah. Tapi orang yang paling diuji oleh Allah adalah orang yang akan angkat derajatnya beberapa derajat. Maka janganlah kita berputus asa dengan rahmat Allah. Janganlah kita berputus asa dengan pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba cedde maega cappu toi, matanre degaga na matanre cappu motoi. Jabatangnge kalau bukan persoalan dua, narekko tania alena salai, idi salai. Waramparangnge narekko tania alena salai, idi salai. Maka selamaki jadi orang parang, selamaki mancaji tau sugi, selamaki mancaji masyarakat biasa, akkegunangngi wettutta engka napakkegunang Puang Allah Ta'ala, nasaba tiba masanya tidak ada yang akan kita tandingi, tidak ada yang akan kita bawa kecuali amal perbuatan yang pernah kita lakukan hidup di dunia. Amin, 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 ya rabbal alamin.